أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял бусурбаби, нилъеца гъоркь рузманалда борхараб тема, нилъер гӀолохъаби ригьин гьабизе щай кватӀулел ругел. Иншааллагь, жакъад гьеб бицун ракӀалда бугеб жо рагӀалде щвезабила. Хадусеб гӀиллалъун нилъер гӀолохъаби ригьнаде кватӀиялъе, батӀалъи гьечӀо васал ята, ясал рата. Гьеб гӀилла, гӀайиб букӀунеб буго ясалъул рахъалъан эбел-инсуда. Ясалъул валиясда, эмен ватаниги, инсул бакӀалда вугев цоги чи ватананиги. Кинаб магӀнаялда гъоб гӀайиб гъозда бугеб? Нилъеда лъала яс гьарун чагӀи рачӀараб заманалъ ясалда дандбалеб къагӀида буго, хасго эбелалъ дандбала ясалда. Ясалъги жиндир намусалъ, жиндир ничалъ абула эбелалда, абула эбел-инсуда, нужеца кьураб бакӀалде инзе разияй, хӀадурай йигин абун. Нужеда берцин бихьараб бакӀихъе кье абун. Гьеб ясалъул намусги ничги, гьелдасан пайда босулел эбел-эмен камулел гьечӀо. Ясалъул букӀунеб буго бацӀцӀадаб ният. Эбел-инсуца кьураб бакӀалде ина дун, нужеда берцин бихьараб бакӀихъе кье абун ясалъул ният бацӀцӀадаб букӀунеб буго. Эбел-инсуца гьеб ясалъул ничаласан пайдаги босун, балагьулеб буго жодорго хадусеб гӀумруялъ карьера гӀуцӀизе къваригӀананиги, боцӀи-малалде хьуллъун батананиги, щиб къасд-мурад батананиги, цӀикӀкӀун ресалда ругел чагӀазе яс кьезе абураб нияталъ нахъчӀвалеб гьеб гӀадат, гьеб къагӀида. Нужеда ккоге нилъеда гьоркьоб гьечӀолъиялъе гӀоло гьечӀин гьеб абун. Валлагьи, буго гьеб. Нилъ гӀадинал гӀадатияб магӀишаталъул чагӀазда гьеб гьоркьоб гӀадат билълъараб гьечӀонаниги, ресалда ругел, боцӀи бугел, гӀарац гӀемерал чагӀазда гьоркьоб гьеб билълъараб гӀадат буго цебегоса нахъе. Жодор яс цӀикӀкӀун боцӀи бугеб бакӀалде кьезе абун. Гьел чагӀаз хӀисаб гьабулеб гьечӀо, руго мисалал, гьедин кьезе нахъе бахъиялъ рас яс рокъой хутӀарай. Руго мисалал, яс росасе инзе кватӀизегӀан рокъой хутӀарай. Цебехун нилъеца бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалда рекъон, эбел-инсул гӀайибалъ, эбел-инсул тадбир гьечӀолъиялъ, вас ватананиги, яс ятананиги, росасе инзе кватӀиялъ. Гьеб гьоркьоб заманалда ккараб мунагь, цинги гьеб мунагь жакъад ккей, гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро, ясалъул батаниги, васасул батананиги, гьаб жакъад интернетги телефоналги тӀибитӀараб заманалъ, гьеб ккараб мунагь буго эбел-инсуе. Гьел чагӀаз пикру гьабулеб гьечӀо. Цинги жодор ясалъухъе гьединаб мунагьал ккезе рес буголъи. Гьел чагӀаз пикру гьабулеб гьечӀо, цо пуланаб къоялъ, жодор гӀайибалъ, росас ригьнаде кьезе кватӀарай ясалъ жодода чӀегӀераб тӀанкӀ лъезе рес буголъи, ругелъулха гьединал мисалал. Кинал мисалал? Нужеда сразу ракӀалде ккоге гъоб чӀегӀераб тӀанкӀ лъейила абураб мехалъ, зинайила абун. Яс хъами, гьеб жо чӀегӀераб тӀанкӀ кколарищ эбел-инсуе гӀагарлъиялъе? Жиндир заманалда кьун букӀараб анани кьечӀолъиялъ, цогидазе ресалда ругезе кьезе бокьиялъ, нахъе бахъараб гьазул ригьин, яс хъамарал дал гьечӀелъулха лъугьа-бахъинал нилъер Дагъистаналда. Гьелъ цо-цо эбел-эмен рукӀунел руго хӀакъикъаталдагиха. Жодор яс как товар хӀисабалда хӀалтӀизабулел. ЦӀикӀкӀун кьолесе кьезе. ТӀокӀалъ батӀияб цӀар элда щибха абулеб, бичулеб товар хӀисабалда йикӀуней йиго яс цо-цо эбел-инсуе рокъой. Амма нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб къагӀида кинаб бугебали гӀенеккеха. Нилъеца цо бицан бачана мисал, боцӀи гӀоло яс кьунгутӀи. БоцӀи цӀикӀкӀун кьолеб бакӀалда кьезе йикӀине. Цоги букӀунеб буго, масалалъе, жиндир жудор гӀагарав чагӀазул васасе кьезе абун, кьолей гьечӀо чияр чи вачӀараб мехалъ. Яги букӀунеб буго мисал, росулъан гуреб къватӀиса чи вачӀана гьаризе, къватӀисан чиясе кьеларо абураб пикруялъ кьолей гьечӀо. Яги руго мисалал, миллат батӀияв чи гьаризе вачӀана, нация батӀияв чи. Не, мун гьев чи батӀияб миллаталъул чи вуго, кьеларо абун, нахъ кьечӀого толей йиго. Нилъер диналда жаниб миллат цӀехоларо, росу цӀехоларо. ЛъикӀ буго, гьаризе гӀагарав чи вачӀанани, гьеб лъикӀ буго. Цинги росулъа чи вачӀанани, гьебги лъикӀ буго. Дур миллаталъул чи вачӀанани, гьебги лъикӀ буго. Амма нилъее гьел киналго суалал рорхулел руго цохӀо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъ. Тирмизияс бицараб хӀадисалда бачӀун буго: «إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه». Нужехъе нужер яс гьарун рачӀараб заманалъ, жиндир диналдаги, жиндир тӀабигӀаталдаги нуж разияв чи, нужеца эсие яс росасе кье. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد عريض». Нужеца гьедин кьечӀонани, ракьалда питнаги букӀине буго, ракьалда пасалъиги букӀине буго абун. Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб бакӀалда суал толеб буго чиясул динги, чиясул тӀабигӀатги. Динги буго чиясулъ, Аллагьасукьа хӀинкъарав вуго. ГӀамал-тӀабигӀаталъ берцинавги вуго. ТӀокӀалъ тӀаде, миллат батӀияб букӀани щиб? Жакъа гъобго нилъеца бачараб мисалда рекъон, гӀарцуда аскӀобе суал ккараб мехалъ щай гъоб миллат цӀехолареб? Щай росу цӀехолареб? Гьаб именно чиясул динги бугев, гӀамал-тӀабигӀатги бугев чи, амма росулъаго гьечӀолъиялъ, жиндир миллаталъул гьечӀолъиялъ, кьечӀого тей гьеб жо шаргӀалъул нух гуро. Гьанже дол асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, тӀоцебесеб бакӀалда доз кидаго лъолаан хӀакъикъаталда динги, хӀакъикъаталда чиясул тӀабигӀат-гӀамалги. Нилъер умматалъул бищун лъикӀаб гӀасрулъун ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀасру, асхӀабзабазул гӀасру, гьезда хадусеб табигӀиназул гӀасру. Гьанже гӀенекке нилъ, гьел асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, кинаб къагӀидаялъ жудур ясалъул ургъел гьабулеб букӀараб, кинаб къагӀидаялъ эз яс росасе кьолей йикӀараяли. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жиндир яс ХӀафсат яче абун гьарун вачӀана Абу Бакр асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу. Не, гьаб заман кколаро, ГӀумарил яс кӀудияйги гӀун лъицаниги ячичӀого хутӀараб заман гуро гьаб. ГьитӀинай гӀолохъанай яс яче абун гьарун вачӀунев вуго гъов Абу Бакр асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, ячинарищин абун. Абу Бакарица абулеб буго, дир жо кколарин. Хадув вачӀунев вуго ГӀусман асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго ГӀусманида, дир яс ХӀафсат ячинарищ дуцайилан абун. ГӀусманицаги абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, кигӀан жив боцӀи гӀемерав вугонаниги, дир жо кколарин абун. Гьаб бакӀалдаго нилъеца пикру гьабе, гъодин вачӀараб мехалъ, Абу Бакар асхӀабасги, ГӀусман асхӀабасги, радияллагьу гӀангьума, абичӀо ГӀумарида, дуца гьабулеб жо щиб, дур ниж кибе тӀагӀараб абун. Гъоз абуна, нижер жо кколаро. Рес гьечӀо нижер гьедур яс ячине. ФалхӀасил, ГӀумар асхӀабасул рекӀел нияталъул бацӀцӀалъиялъул кутакалъ ТӀадегӀанав Аллагьас гьабуна гьедин, ГӀумарил яс ХӀафсат ячана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго цоги мисал. СагӀид бин Мусаййиб абулев саййиду табигӀин, табигӀиназул саййид, цевехъан абула асда. Мадинаялъул вукӀарав гӀалимчи, кутакалда бергьарав гӀалимчи. 50 соналъ дун мекъса ватичӀунани, гьев чиясул букӀана цо маршрут. Мажгит нахъе, мажгит нахъе. Как базегиха мажгиталда, доба дарс лъезеги жиндир мутагӀалимзабазе. Гьанже гьев саййиду табигӀинас, СагӀид бин Мусаййибица, рахӀимагьуллагь, жиндир яс жиндирго тилмиз, жиндирго мутагӀалимасе ячинарищин абун, предлагатги гьабун гъос ячана асул яс. Гьел чагӀаз аскӀов рогьонич букӀинчӀо гьедин, жудур яс иман бугев, дин бугев, тӀабигӀат бугев чиясда аскӀоре ячинарищин абун гьаризе инзе гьеб гьезие рогьонич букӀинчӀо. Гьезул бищун цебесеб кӀвар цӀикӀкӀараб масъала букӀана, жудур яс ине Аллагьасукьа хӀинкъарав чиясе, гьез нахъе тезе Аллагьасукьа хӀинкъараб наслу, гьеле гьезул букӀараб ургъел. Цинги гьаб дуниялалдаги, доба хадуб ахираталдаги жудур ясги, жудур хадусеб наслуги талихӀалги рукӀине. Гьаб буго мисал нилъее бихьиназе. Хадуй гӀенекке руччабазулги мисал. ТӀоцебес аварагасул лъади Хадижат радияллагьу гӀангьа. Аварагас кин ячарай ракӀалда бугищ нужеда? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Хадижатил даран-базаралъ Шамалде арав чи, гьебго сапаралъ йикӀана Хадижатги, гьеб МухӀаммад жеги гъоб мехалъ аварагти кьечӀев чиха гьав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб МухӀаммадил гӀамал-тӀабигӀаталъ асир гьаюрай. Хадижат алъ, радияллагьу гӀангьа, чагӀи ритӀулел руго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жий ячинарищин абун аварагасда абизе. Гьеб жо гьезие рогьоничи букӀинчӀо. Хадуги цоги мисал. Бухарияс бицараб хӀадисалда бачӀун буго, Сабит аль-Бунанию, радияллагьу гӀангьу, сахӀабияс бицунеб буго: «كنت عند أنس وعنده ابنة له». Дун вукӀана Анас асхӀабасда аскӀов, радияллагьу гӀангьу, гьев Анасил ясги йикӀана гьесда аскӀов, ниж рукӀана аварагасда аскӀов киналго. Анасги, гьесул ясги, дунги. Цо гӀадан ячӀана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, تعرض عليه نفسها. Жийго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ячинарищин абун баккизабунха аварагасде. Гьеб мехалъ аскӀой йикӀарай Анасил ясалъ абулеб буго: «ما أقل حيائها». Гьай гӀаданалъул нич гьечӀолъи щибила аварагасда гьадинаб жо абизе кканани абун. Гьанже гӀенекке нилъ гьагъай ясалъул, инсул реакция ясалъул рагӀабазде. Инсуца абулеб буго Анасица: «هي خير منك». Гьадай гӀадан дудаса лъикӀалъун йикӀайила жинда. رغبت في النبي صلى الله عليه وسلم فعرضت عليه نفسها. Аварагасулъ хьулги лъун, долъ жийго аварагасда яккизаюна жий ячинарищин абун, дуда лъачӀила гьеб жо. Лъие бокьулареб, лъие бокьилареб букӀарабха доб мехалъ жиндир яс аварагас ячине, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Лъие бокьулареб жакъа къоялъги жиндир яс гъодинал гӀелму цӀикӀкӀарал, гӀамал бугел, варагӀ бугел, Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀаз ячизе. Гьелъ гьаб жо рогьонич кколаро. Жакъа нилъеда жаниб гьаб жо тӀибитӀун буго рогьонич хӀисабалда. ГӀилла алъие, кӀиго гӀиллалъун бихьула дида, цо гӀадамазул букӀине кколеб бичӀчӀи гьечӀолъи диналъул. Диналъул нух лъангутӀи гӀадамазда, гьеб цо гӀилла. КӀиабилеб гӀилла, гъов пуланав чиясда аскӀове жиндир яс ячинарищин абун араб мехалъ, гъов чиясул рахъалъан дандчӀвазе рес бугеб реакция, гъосда ав гӀодовегӀанавлъун вихьи, яги гъосда аскӀове гъодин араб мехалъ, гьагъаб аманат гъос цӀунунгутӀи. Гьеб бихьулеб буго гӀиллалъун гьелъие. Ай, гъос гӀадамазда абиха, пуланав чи вачӀун вукӀана дихъе жиндир яс ячинарищин абун абизе. Махсароде кквей, хӀакъир гьави. Гьеб буго гьелъие гӀилла жакъа дида бихьулеб бугеб. Гурого, лъие эбел-инсуе бокьун гьечӀеб жиндир яс ячизе Аллагьасукьа хӀинкъарав чияс. Гьедин бугелъул, гьагъадинал гӀадамазукьа хӀинкъиги, гӀадаталги гъура хӀатӀикьги мерхьун, гьеб асхӀабзабазул букӀараб нухги цӀунун, бокьарав эмен, бокьарав ясалъул вали, пуланав гъодин божи бугев чиясда аскӀове анани, жиндир яс ячинарищин абун, гьев чиясда талихӀ батила, ясги ячананиха гьесул. Хадуб, хадусеб гӀилла. Нилъер гӀолохъаби ригьнаде кватӀиялъе, гьеб жо ккола хӀакъикъаталда ригьнада сверухъ нилъецаго гӀуцӀун ругел гӀадатал. Гьел гӀадатал сабаблъун гӀадамал гъанкъулел руго гьеб гӀадатазулъ. Валлагьи, руго. Гьелъ ригьналги кватӀулел руго. Гьелъ гӀадамал налъукьеги кколел руго. Гьел гӀадатал гӀемерисеб мехалъ хурхарал ругелъулха, хас гьабун гӀарцуда, боцӀуда. Аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жакъа нилъер заманалда гӀадин, хасаб чӀезабураб гьадигӀанасеб жо букӀине ккола магьари хӀакъалъе, гьадигӀан жо кьезе ккола чемоданалъе, баргъичалъе гьаб жо букӀине ккола. Гьеб жо букӀинчӀо аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀинеги кколаро гьеб. Имам АхӀмадица, рахӀимагьуллагь, бицараб хӀадисалда ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «ألا لا تغالوا بصدق النساء». Воре, нуж кантӀе, воре, нужеца руччабазул магьари хӀакъ эхеде бахине гьабуге, абулеб буго ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу. «فإنها لو كانت مكرمة في الدنيا أو تقوى عند الله». Гьеб руччабазухъ данде цӀикӀкӀун магьари хӀакъ тӀалаб гьаби, цӀикӀкӀун, мисалалъе, чемоданазухъ цӀикӀкӀун боцӀи тӀалаб гьаби, гьеб жо руччабазе тӀокӀлъи, тӀадегӀанлъи букӀараб анани, гьеб жо Аллагьасда аскӀо, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул бакӀалда чӀараб жо букӀараб анани, «لكان أولاكم بها النبي صلى الله عليه وسلم». Нужер бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун рекъарав вукӀанила гьеб руччабазухъ магьари хӀакъ цӀикӀкӀун тӀалаб гьабизе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас щиб гьабураб? «ما أصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة من نسائه، ولا أصدقت امرأة من بناته أكثر من 12 أوقية». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, я жинцаго рачарал руччабазул, яги жинца жиндир ясал росасе кьолелъул кьечӀила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, 12 авкъияталъа цӀикӀкӀун боцӀи. Щиб кколеб авкъият абураб жо, доб мехалъ букӀараб роцен ккола гьеб. Жакъа нилъер заманалда гьеб ккола гӀага-шагарго 37 грамм. Ну, палхӀасил, 12, гьелдасан цӀикӀкӀун аварагас я жиндир руччабазухъ кьечӀо рачунеб мехалъ, я жиндир ясалазухъ тӀалаб гьабичӀо росасе кьолеб мехалъ, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, роцен жакъа нилъер роценалда борцанани, гьеб ккола гӀага-шагарго 20 000 гъурущ гӀечӀеб жо. 20 000 гъурущ гӀечӀеб жо. Гьедин гьабунаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цебехун бицухъе, чӀараб жо букӀинчӀо, гьадигӀан жо букӀине кколин абун. Жакъа нилъер заманалда, масалалъе, нилъехъ, гьаб Къелдерил вилаяталда дица абулеб. Цоги-цоги бакӀалда жодор-жодорги батила гьаб билълъараб гӀадатха. Нилъеца чӀезабун буго чемоданалъе абун лъикӀаб оцул багьа. КигӀанго чемодан абураб жо шаргӀалда гьечӀонаниги, гъолъие багьа чӀезабизе ккун буго имамзабазги гӀалимзабазги. Гъоб чӀезабиялъул магӀна кколаро гьеб лъикӀаб оцул багьа бищун гӀодобегӀанаб букӀине кколин абун. Гъолъул магӀна ккола гьеб лъикӀаб оцул багьа бищун тӀадегӀанаб бугин абураб. Элдаса цӀикӀкӀун кьоге абураб магӀна ккола имамзабаз гъоб хӀукму чӀезабиялъул. Щайгурелъул, гӀадан батӀи-батӀияв вукӀуна. Цоясе Аллагьас ризкъу цӀикӀкӀун кьола, цоясе Аллагьас ризкъи бигьаго кьола. Цоязе Аллагьас ризкъи кьун букӀунаро, кьечӀого теялъул маслихӀатги букӀуна. Цоясе гьеб Аллагьас цӀакъ захӀмат бихьун гурони щвезеги щоларо. Гьанже гӀадамазда гьоркьоб билълъун буго гӀадат. Цо ресалда вугев чиясе шаргӀалъ ихтияр кьолеб буго ресалда рекъон боцӀи кьезе, магьари хӀакъалъеги кьезе, чемоданалъухъги кьезе, баргъичалъухъги кьезе. Гъосда гӀайибги чӀваларо, щайгурелъул гъосул рес буго. Амма ресалда гьечӀев, боцӀиги гьечӀев чи лъугьунев вуго къацандизе гьадав чиясулгун, жиндир вас досаса нахъе ккаравищин вугин абун. Яги ясалъул рахъалъан эбел-инсуда кколеб буго ракӀалде, жодор яс гьадин хӀачӀого щай йикӀуней абун. Гьелъ палхӀасил кӀуди-кӀудияб налъи кколеб буго чиясда тӀаде. Руго мисалал кредитал. Гьаб инсанал цӀехе чан чиязухъа гъочӀунев вали. Щай кредит босараб? Ригьин гьабизе. Щай кредит босараб? Чемоданалъухъ кьезе. Гьединаб мисал хӀал ккезегӀан руго. Элъ гьеб жо ккола нилъецаго ургъараб гӀадат. Амма аварагасул заманда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀенеккин нилъ мисалазухъ. Цо пуланав чиясе аварагас лъади ячанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бима магӀагьу минал Къуръан. Цадахъ букӀараб Къуръан магьари хӀакъалъегилъун. Ва рес гьечӀеб мехалъ щиб хаб тӀокӀаб гьабизе кколеб? ЧӀужуги ячинчӀого дова мунагьалдеги ккун, наслуги гӀечӀого, аварагасул суннатги тун, вукӀайилан гурелъул абулеб бугеб. Кодоб букӀараб Къуръанги магьари хӀакъалъулъун кьунила аварагас ячана гъов чиясе лъади. Гьединго хӀадисалда бачӀун буго: «Илтамис валав хатиман мин хӀадидин», пуланав чияс лъади ячунеб мехалъ, аварагас гъосда абунила: «Дуца цо маххул баргъич балагьунги, маххул баргъич кьунги магьари хӀакъ кьейила», – абун. Щиб жо кколеб, щибха кколеб маххул баргъичалъул багьа? Гьанже ГӀабдуррахӀман бин ГӀавф абулев сахӀаби вукӀана, радияллагьу гӀангьу. Кутакалда ресалда вугев чи вукӀана гъов. Гъосул рес буголъиги, гъосул сахавалъиги гӀемер бицун буго тӀахьазда. Гьанже гъос ячана лъади, жинца чанго пурчӀинадул мугь гӀанасеб жо меседил магьари хӀакъалъе кьун. Гъосул рес букӀанаха. Ай, цо чӀараб жо букӀинчӀо аварагасул заманда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жакъа гьадин гӀорхъи чӀвазе кколеб буго. Дур ресалда вугесда бащалъизе абун, ресалда гьечӀел чагӀи лъугьараб мехалъ. Дур ресалда вугесдаги абизе кколеб буго, гьадаса тӀадехун кьоге абун. Гьеб имамзабазул хӀукмуги тӀубалеб буго шаргӀалъул нух къваригӀарав чияс. ШаргӀалъул нух къваригӀарав чияс гьеб хӀадикье мерхьулеб буго, гьедин буго хӀакъикъат жакъада. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодинан цӀикӀкӀун магьари хӀакъ кьурав чиясда гӀайибгицин чӀвана, инкаргицин ккуна. ХӀадисалда буго бачӀун, Муслимица жиб бицараб. Цо чи вачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, боцӀи гьарун, налъукье боцӀи гьарун. Гьас абулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам: «Инни тазавважту имраатан минал ансари». Я Бичасул Расул, дица ансариязул гӀадан ячун йиго абун. Аварагас гъосда гьикъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Кам тазавважтагьа?» Дуца гъой кигӀаналъухъа ячара, кигӀан дуца магьари хӀакъ кьурав абун. Гьас абулеб буго: «Я Бичасул Расул, ункъго авкъият кьунаха жинца, ункъго авкъият». Гьеб мехалъ гъов вукӀана рес гьечӀев чи. Аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Кааннама танхитуна алфиддата мин гӀурди гьадал жабали». Я вац, нужеца гьелда гьаб гӀарац гьадаб данбитӀун бугеб магӀардаса бахъулеб гӀадин кколеб бугила жинда. ГьечӀила жиндихъ кьезе дуе гьединаб гӀарац, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ТӀадеги жубалеб буго: «Валакин гӀаса ан набгӀасака фи багӀсин тусибу мингьу». Рес бугила жин цо тӀадесеб, хадусеб заманалъ жинца мун витӀилила гъазаваталде. Гьеб гъазаваталдаги гӀахьаллъун гьенисан щвараб давла щвезе рес бугила дуе, гьеб кьейила гьенибе абун абулеб буго ас. Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, инкар ккуна гъосде, рес гьечӀев вукӀинаха, ункъо авкъият кьезе рес гьечӀев чи вукӀана гъов, нужеца гьеб магӀардасищ гӀарац бахъулеб буго гьедин кьезе кканани абун. Гьеб букӀана хӀакъикъат, жакъад нилъер заман аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьун букӀарабани, щиб жодай аварагас абизе букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Элъ нилъецаго нилъего кӀудияб зарал гьабулеб буго, хириял диналъул вацал. Ва ахир гьабун, дие кӀиго хӀадис бачине бокьун буго. Цояб, цинги руччабазда гӀадинаб буго гьаб хитӀаб, цинги цояб ясалъул рахъалъанха, цогидаб цинги бихьиназе гӀадинаб буго гьаб хитӀаб. Жакъа нилъер билълъун бугелъулха гӀадат, ригьин гьабулеб буго, магьари хӀакъ буго, чемодан буго, вообще бертадул къо кьолеб буго, цӀикӀкӀун расходал гьаризе. Цевехун вукӀарас кин гьабураб? Досул щиб блюдо букӀараб доба, досасан лъикӀаб гуронани, рес буголъи гьечӀолъи лъицаниги хал гьабулеб гьечӀо. Амма хӀакъикъат буго гьелъул гӀаксалда. ГӀенекке, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инна мин юмнил маръати тайсира хитӀбатигьа». ЧӀужугӀаданалъул баракат буголъиялъан ккола. Баракат буго гьей ясалъулъ жиндир хитӀбат, жиндир гьари бигьаяй. Ай, гъолъухъе гъой яс гьарун чагӀи рачӀараб мехалъ, ясалъул валияс гӀемер цӀачӀа-цӀачӀого нахъе бахъичӀого, тӀоцеве вачӀана, данбалеб къагӀида буго, данбазеги ккола. КӀиабизе вачӀараб мехалъ, букӀине ккола жаваб, кьола яги кьоларо. Нахъе цӀацӀан, нахъе бахъун, цинги тӀаде условияби, шурутӀал лъун, гьеб шурутӀалги лъолареб, цинги гьедин нахъеги бахъулареб, Яс гьарун ячӀараб мехалъ бигьаго яс кьурай яс, гьеб бугила ясалъул баракат буголъи. Цо. وتيسير صداقها. Гьелъул магьари хӀакъ. Жакъа нилъер мацӀалда абун те гьанже, гьеб магьари хӀакъ нилъехъ батӀаго кӀудияб жо гьечӀо, ккуялъул багьа батанани гурого. Чемодан букӀа, баргъич бай букӀа. Гьеб жиндир магьари хӀакъ дагьал, дагьай яс, гьеги бугила ясалъул баракат буголъи. Лъабабилеги абулеб буго: وتيسير رحمها. Яс лъимер хехго хъвалей йикӀинги, лъимер гӀемер гьаюлей йикӀинги. Гьеб лъабго жо бугила ясалъул баракат буголъи абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда. Гьанже гьеб хӀадисалда хурхун, ГӀурват бин Зубайрица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «وأنا أقول من عندي». Дица гьеб хӀадисалда хурхун дирго рахъалъан тӀадеги жубалила. «ومن شؤمها تعسير أمرها». Ясалъул баракат гьечӀолъи бугила, гьарун чагӀи рачӀараб мехалъ, захӀмат гьаби. Условияби лъей, нахъе цӀацӀай, кьела-кьеларо абурал жалаз. «وكثرة صداقها». Гьелъухъ данде тӀалаб гьабулеб магьари хӀакъи, чемоданалъул багьаби, цӀикӀкӀун тӀалаб гьаби, гьеб жо гьелъул баракат гьечӀолъи кколин абун ас жиндирго рахъалъанги тӀаде жубалеб буго. Гьанже хадуб цояб хӀадис, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤنة». Бищунго баракат кӀудияб, баракат цӀикӀкӀараб ригьин бугила гьеб ригьин, бищун дагь жиндилъ боцӀи хвезабураб. Пикру гьабе гьаб жоялъул. Аварагас абураб жоги жакъа нилъер бугеб гӀаксги. Цоги-цогидал хӀадисалги хайдингун нилъ гӀаксалда хӀалтӀулел руго жакъада. ХӀалтӀулел ругеб мехалъ, гӀайиб гьечӀо ригьна риххиялдаги, разводал гӀемерлъиялдаги. ГӀенекке цо Росстат абун жода лъала, статистика букӀуна жоялъул, щинаб жоялъул. Гьеб гьезул статистикаялъ бихьизабулеб буго гъоркьисала 21 абилеб соналъ Дагъистаналда официальный къагӀидаялъ регистрация гьабураб буго 12500 ригьин. 12500 ригьин. Гьебго статистикаялъ гьез бицун кьолеб буго, гьебго 21 абилеб соналъ Дагъистаналда официальный къагӀидаялъ регистрация гьабураб развод буго 9133. Нилъ кибе унеб буго вообще Дагъистан, диналъул вацал? Щиб жо лъугьунеб буго бусурбабазе? Гьеб жо ккола почти 75%. Гьаб жо гӀададица буго жо гуро гьаб. Нилъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисазда гӀаксалда хӀалтӀараб мехалъ гьадинал рукӀуна хӀасилал. Аллагьас бичӀчӀи кьеги, кантӀи кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.